Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. En doğru sağlık bilgileriyle bugün büyüme ağrısı gerçekten var mı böyle bir ağrı? Tüm detaylarını konuşacağız. Tüm ebeveynler, özellikle anneler, hanımların daha çok merak ettiğini biliyorum bu konunun. Çünkü çocuklarının ağrılarını kontrol ettiklerinde acaba nasıl bir ağrı diye büyüme ağrısı yaşadığını esasında ben deneyimlemiş bir anneyim. Bakalım ama hocamız neler anlatacak, ne kadarı doğru. Nasıl, var mı yok mu? Bütün detaylarını hocamız anlatacak tabii ki. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Serkan Erkuş şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok İzmir'e sevgiler buradan. Sevgiler. Güzel bir sabah, çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Hocam büyüme ağrısı gerçekten var mı? Böyle bir şey var mı gerçekten? Çocuklarda büyüme ağrısı oluyor mu? Şöyle, yani tıbbi literatürde adı tam konmuş bir şey değil. Ama büyüme ağrıları var mı? Var tabii ki. Büyüme çağındaki çocuklarda bir sebepten dolayı kemiklerde oluşan bir ağrı. Genelde iyi huylu, geçici, işte biraz istirahatli geçen gecelere artan bir ağrı tablosu diyebiliriz. Bunun sebebi gerçekten kemikler uzadığı için mi? O kanıtlanabilmiş bir şey değil ama kemik zardaki ödem, kemiğe yapışan kasların yarattığı ödem, hani tüm bunlar hep suçlanmakta. Sadece kanıtlanabilmiş bir şey değil. Peki büyüme ağrısı en çok hangi yaşlarda görülür hocam? Yaşı var mıdır tam olarak? Genellikle 3-12 yaşları civarında görüyoruz ama ilkokul çağında ve okul öncesi çağlarda biraz daha büyümenin arttığı dönemlerde karşımıza çıkabiliyor. Ama hani spesifik şu yaşta daha çok görürüz gibi bir şey söylemek de yanlış olur. Bazı çocuklarda hiç olmuyor, bazı çocuklar sürekli bundan muzdarip oluyorlar. Biraz geniş bir spektrumda dağılan bir tablo. Evet. Aileler büyüme ağrılarını nasıl tanıyabilir? Çünkü bazen ağrılar da karışabilir. Tabii. Çocuğun belki ciddi bir ağrısı olabilir. Acaba büyüme ağrısı mı bu diye. Bunu ayırt etmek oldukça önemli çünkü büyüme ağrısı dediğimiz şey tamamen masum olan bir şey ama bunu taklit edebilen de bir takım başka patolojiler var. Bunları ayırt etmek oldukça önemli. Genelde büyüme ağrıları çift taraflı olur ya da bazen işte bir sağ diz ağrır, bir sol ayak bileği ağrır. Hani sürekli gezici tarzda. Basit bir ağrı gibidir. Genelde çocuk uykuya dalmakta hiçbir problem yaşamaz. Gece uykusunda uyanmaz. Sabit bir noktasal ağrı değildir. Sabah uyandığında da gayet enerjiktir, hiçbir şey olmamış gibi, hani gece sen değil miydin ağrım var diye gibi bir tablo da gelir. Ama tabii devam eden bir ağrıysa dikkat etmekte fayda var. Dikkat etmekte büyük fayda var bence de. Peki topuk ağrısı yaşayan çocuklarda sık duyduğumuz sever hastalığı nedir? Evet, adı hastalık ama aslında bu da bir büyüme ağrısı çeşitlerinden birisi. Topuk kemiğindeki büyüme çekirdeğinin aşırı kullanım sonucu oradaki ödemi. Genelde de röntgen çektiğimizde o bölgedeki büyüme çekirdeğinin aktif olduğunu, çok fazla çalıştığını görürüz. Genelde işte böyle koşu ya da basketbol, voleybol gibi zıplamayı içeren sporları çok yapan çocuklarda görürüz. Ya da tam tersi bilgisayar, tablet çocukları çok dışarıda değildir. Bir kere bir maç yapar, topuk ağrısından dolayı müzdarip olurlar. Bu da tamamen oradaki büyüme çekirdeğine, oraya yapışan kaslara, zarlara birazcık yüklenmenin, aşırı kullanımının getirdiği bir ağrıdır. Genelde masum bir şeydir. Sadece izlem, takip yaparız. Adı da sever hastalığı diye geçer. Sever hastalığı diye geçiyor. Peki hocam topuğu ağrıyan bir çocuk sporu bırakmalı mı yoksa spora devam mı? Spor her zaman önemli. Evet, bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz ama tabii ki ağrımız çok fazlaysa ağrının da üzerine gitmeye gerek yok. Ağrılı dönemlerde istirahat edelim. Ağrımızın geçtiği dönemde istediği her türlü sporu yapabilir. Buradaki önemli olan her spordan önce mutlaka ısınma hareketleri ve her spora özel kendi ayakkabısını kullanmak. Bir de tabii ki overuse dediğimiz o aşırı kullanımın önüne geçmek için yani çocuğun yaşına göre belli haftalık spor saatleri kısıtlaması getirmek. Peki hocam diz kapağının altında oluşan şişlik ve ağrı büyümeyle ilişkili olabilir mi yoksa başka bir şey olabilir mi diye endişelenmeli miyiz? Bu da yine günlük polikliniklerde çok fazla gelen bir durum. Osgood-Schlatter diye geçer. Diz kapağının altındaki tendon yapısının
dize yapıştığı yerde bir kemik çıkıntımız vardır. Orada da bir büyüme çekirdeğimiz vardır. Bu da çekme, sıçrama gibi kuvvetlerin o bölgede yarattığı ufak travmalarla o bölgenin ödemlenmesidir. Bu da yine büyüme çekirdeği kapandıktan sonra Bende o var. tam biliyorum. olarak siz de fark edersiniz. Evet, bende de o kemik biraz çıkıntılı gibi Evet. hocam. Orada çok fazla tekrarlayan ağrılarda da buradaki büyüme çekirdeği bu sefer ileriki yaşlarda, yetişkinlikte biraz daha hörgüçleşme ya da belirginleşme yapabiliyor. Genelde de diz üzerine oturma gibi şeylerde kişiyi rahatsız edebiliyor. Yoksa herhangi bir fonksiyon kaybı yaratmıyor. Yaratmıyor. Bu da dediğim Tam gibi- patellanın altı değil mi hocam? Aynen, patellanın altında bir tendonumuz var, patellar tendon. Onun kaval kemiğine yapıştığı alan, en Alan. sivri çıkıntılı alan. Oradaki büyüme ağrılarımızın adı da Osgood-Schlatter diye geçer. Her zaman korkutmaz ama bir travma varsa tabii ki buradaki büyüme çekirdeği de zarar görmüş olabilir, yaralanmış olabilir ya da pateller tendinit benzeri bir tendon aşırı kullanımı vardır. Hani onları ayırt etmek lazım ama çoğunlukla büyüme ağrısı şeklinde karşımıza gelir. Genelde de 15-16 yaşlarında bu sonlanmaya başlar. Başlar. Peki hocam, yani bu dizin altındaki anlattığınız bölge kalıcı bir hasar bırakır mı sonrasında? Fonksiyonel anlamda genellikle hani beklediğimiz şey tamamen iyileşmedir. Ama buradaki kemik çıkıntı çoğalırsa kemiklerin üzerinde böyle kemik çıkıntılarının olduğu yerlerde yağ yastıkçıkları vardır, bursalar dediğimiz. Bu sefer orası sürekli bir iritasyonla, sürtünmeyle birlikte ya da çok fazla sıçrama, koşu gibi sporlar yapıyorsa kişi, bu gibi durumlarda o bölgede lokal bir enflamasyon, bir yangı gelişebiliyor ya da kişi diz üzerine oturmakta zorlanabiliyor. Hani bu tarz gündelik hayatını rahatsız edici ufak rahatsızlıklar yapabiliyor ama yürümesinde aksama vesaire gibi bir problem yaratmıyor. Yani işin özüne geldiğimizde hocam, büyüme ağrısı gerçekten var mı? Var. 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 Evet. Ama burada anladığım kadarıyla ailelere, bizi şu anda izleyen özellikle annelere ne söylemek istiyorsunuz? Özellikle hani farkındalıklarının çok dikkat edip yüksek olmaları vesaire, sizin söyleyeceğiniz Evet. cümleler. Yani büyüme ağrıları masumdur. Hani çocuk gelişiminde zaten gözlemlediğimiz ağrı eşiğine göre bazıları çok şiddetli hisseder, bazıları hiç hissetmez. Ama çocuğunuzda eğer tek taraflı, sabit bir bölgede bir ağrı varsa ya da çocuk bu bölgeye bağlı olarak bir aksama, topallama yaşıyorsa ya da ağrısının olduğu yerde bir kızarıklık, şişlik, ısı artışı gibi enfeksiyon bulgusu varsa ya da geceleri sürekli uyandıran bir ağrı varsa mutlaka bu büyüme ağrısıdır diyerek göz ardı etmemek ve bir sağlık profesyoneline göstermekte, çocuk hekimi olur, ortopedi olur, birine göstermekte, birinden fikir almakta ve muayene olmasında mutlaka önem var. Evet, ateş de seyredebiliyor değil mi Evet, hocam? kesinlikle. Yani ateş Kesinlikle. varsa ağrı ile birlikte o zaman hani muhakkak Çünkü bu- özellikle Artık aksayan çocuk olmuş oluyor. O zaman da irdelenip hani sebebinin bulunması gerekiyor. Yoksa büyüme ağrısı ise Ateş zaten yapmaz. geçecek. Evet. mesela değil mi? Evet, yani basit bir istirahatle o aktiviteyi sonlandırmasıyla da geçecektir. Evet, belki uyuyup uyandı geçti mesela, Geçti. o da olabilir. Evet, yani bu Yani. tamamen masum, iyi huylu bir ağrı olmuş oluyor. Evet, ağrıların da iyi huyluları var değil mi hocam? Evet. İyi huylu ağrılar, kötü huylu ağrılar. Aynen. Evet ya, ay gelmesinler, iptal ben sürekli öyle ağrı, evet. Kesinlikle. Diyelim ki bir ağrı var ve hani ateş yok, hafif çocuk ağrı hissediyor, uyuduğunda belki geçecek gece, sabah güzel uyanacak. Hemen ağrı kesici verilmeli mi her ağrıya? Ben biraz daha gözlemlemekten yanayım. Sonuçta ilaçlar evet gerektiği durumda gerçekten bir ilaç ama gerekmediği durumda da vücuda yüklenen bir kimyasal madde olmuş oluyor. Hani ağrıyı çocuk kullanıyor mu kullanmıyor mu onu deneyimlemek için basit bir nemlendirici krem sürüp bir bakılabilir, ağrı kesicili kremmiş gibi. Çocuğu biraz gözlemleyebilirsiniz. Hani hemen soğuk uygulama yapabilirsiniz, biraz istirahat alabilirsiniz. Belki biraz o ağrılı olan bölgede bir enflamasyon bulgusu yoksa ufak masajlar şeklinde bir uyaran verebilirsiniz. Hani bunlarla geçmiyorsa, ağrı kesici verme ihtiyacına kadar giden bir ağrı varsa zaten mutlaka bir doktorun görmesinde fayda var. Yoksa hani büyüme ağrıları için ben rutinimde
bir non-steroid ağrı kesici vesaire vermiyorum açıkçası. Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bölüm oldu. Özellikle burada aileleri uyandırmak anlamında, bilgi edindirmek anlamında. Büyüme ağrısı gerçekten var mı dedik bugün. Büyüme ağrısı gerçekten var. Evet. Ama iyi bilmek gerekiyor, gözlemlemek gerekiyor. Dediğiniz gibi hemen ilaç vermek doğru değil. Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim ben de. Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.